Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil fattahil alim alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit-ta'allumi wa ta'lim wa ja'ala al-'ilma sababan najati wal fawzi bizulfa 'indal malikil 'azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadan ila siratal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi al-faizin min suhbatihi wa tiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Beberapa hari lagi kita akan memasuki bulan Dzulhijjah. Di penanggalan Hijriyah itu paling tidak ada 2 momen atau bisa 3 momen mengenai bulan-bulan ini. Yang sering kita dengar ada namanya Ashhurul Hurum, bulan-bulan yang dihormati. Ashhurul Hurum itu adalah bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Ini Ashhurul Hurum. Di masa jahiliyah, pada Ashhurul Hurum ini tidak boleh melakukan peperangan. Jadi memang dihormati Ashhurul Hurum. Nah, ketika Rasulullah SAW diutus, Ashhurul Hurum ini tetap dijaga, dan Ashhurul Hurum ini menjadi bulan-bulan Ashhurul Hurum ini menjadi tempat untuk memperbanyak ibadah. Bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram dan Rajab ini disuruh untuk memperbanyak ibadah. Nah, selain Ashhurul Hurum, bulan Dzulqa'dah dan bulan Dzulhijjah ini juga Ashhurul Hajj, bulan haji. Jadi kalau Ashhurul Hurum itu ada 4 bulan, Ashhurul Hajj ini ada 3 bulan. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah. Nah, kalau pertama semalam tulak bulan Syawal. Itu Ashhurul Hajj. Nah, selain itu juga kita mengenal adanya keistimewaan di bulan Ramadan. Jadi di antara 12 bulan itu ada 1 bulan yang pahala dilipat gandakan, itu bulan Ramadan. Bulan Ramadan itu kalau kita bagi 3, 10 pertama, kedua, dan ketiga, maka yang disuruh meningkatkan lagi itu adalah di 10 yang terakhir, dari 21 sampai habis. Nah, lalu di antara 2 waktu, pagi dan siang lawan malam, yang lebih banyak adalah malam. Maksudnya ditingkatkan lagi waktu malamnya. Kenapa? Karena pas malam bulan Ramadan itu ada salah satu malam yang Lailatul Qadar. Ini memang istimewa. Jadi walaupun kadang monting Lailatul Qadarnya atau beribadah di 10 yang terakhir itu memang Nabi lakukan. Jadi memang ada keistimewaannya. Nah, selain itu juga, selain yang 10 hari bulan Ramadan, ada hari lain yang tidak kalah istimewa. Dianjurkan untuk memperbanyak ibadah. Paling kadang kita memperbanyak kuantitas ibadah kita, membanyaki ibadah dibandingkan yang sebelumnya. Nah, itu kapan? Yaitu pada 10 hari bulan Dzulhijjah kaina. 10 hari bulan Dzulhijjah kaina. Jadi mau dihitung-hitung kayaknya kira tanggal 18-an tuh hari Ahad lah. Kira tanggal itu, nah bisa hari Sabtu tuh orang melihat bulan, melihat hilal, ketinggian hilal. Ulun ada menakoni kawan dah. Kira-kira hilalnya berapa? Jadi kemungkinan tinggi bulan itu adalah 51 derajat di atas ufuk. 51 tuh kada 5 kayak itu, 0,5. Jadi kada sampai 3. Kemungkinan terdiri daripada itu apa ngarannya nih bulan Dzulhijjahnya. Ada perbedaan pulang kemungkinan. Karena masih kada sampai 3 derajat. Kemungkinan kayak itu, Bang.
dihitungan. Tapi karena melihati pengumuman. Nah, tapi bilanya karena sudah ada pengumumannya masuk 1 Zulhijjah itu sudah masuk hari-hari yang istimewa. Nah, secara umum di awal Zulhijjah itu ibadahnya apa? Terserah aja katanya. Terserah aja ibadahnya. Mengaji hendak dibanyaki silakan. Sedekah dibanyaki silakan. Secara umum terserah aja. Nah, tapi ada beberapa pilihan ibadah yang itu memang ada apa ngarannya nih anjurannya. Apa itu? Jadi puasa di awal 10 hari lah, 9 hari. 9 hari bulan Zulhijjah itu ke-9 harinya itu disunahkan. Kadakawa 9 hari, 2 hari kah? 2 hari itu hari ke-8 hari Tarwiyah dan hari ke-9 hari Arafah. Kadakawa sehari bareng itu hari Arafahnya untuk puasa. Bilanya kan banyak pilihan ibadah, membanyaki mengaji, membaca selawat, membanyaki membaca tahlil la ilaha illallah. Nah, tapi bilanya puasa kayak itu pilihannya. Bilanya puasa Senin, Bang. Puasa Senin pas di awal Zulhijjah boleh benar. Jadi niatnya puasa Senin, puasa Syurul Hurum, selajur puasa awal Zulhijjah. Nah, itu niatnya. Jadi sekalian supaya pahalanya banyak. Itu bilanya puasa. Nah, selain itu juga ibadah yang lain orang naik haji lah. Ibadah yang disunahkan benar itu adalah kurban. Jadi dalam beribadah ini perbedaan yang qul hal yastawil ladzina ya'lamun wal ladzina la ya'lamun, perbedaan antara orang yang tahu dengan tidak tahu itu adalah dalam efisiensi beribadah. Tahu momen-momen yang itu banyak pahalanya. Nah, itu membedakan antara orang yang berilmu dan tidak berilmu. Bilanya orang ada tahu fadilah puasa Arafah, ini sidin puasa aja. Bulan Zulhijjah tuh puasa aja. Tapi puasanya soalnya hari pertama aja. Hari Arafahnya kada puasa. Nah, dapat pahala sunnah lah, dapat aja. Cuma yang terbanyak pahalanya di 9. Istilahnya misalnya di antara 9 hari itu misalnya kawa sehari aja yang puasa, maka yang dipilih hari yang ke-9. Itu membedakan antara orang yang tahu lawan kada tahu. Cuma bilanya dihitung-hitung pas ada gawian, ada hauran nang kawa hari pertama aja kayak apa, kada apa-apa itu wae dah. Ini ketika di antara 9 hari ini kawa ke-9-nya cuma sehari aja nang kawa puasa, maka yang dipilih hari yang ke-9 itu ketika pilihan. Tapi bilanya idealnya mun kawa 9 harinya kan itu untuk puasa. Nah, konsep beribadah tuh yang kayak itu. Jadi ada afdoliyah berkenaan dengan waktu kan. Nah, termasuk juga bagi yang mampu melaksanakan haji, amunnya bahasa wahini itu dapat giliran panggilan haji, ibadah yang afdol saat ini tulak haji gitu. Karena panggilan melunasi hawa berarti ibadah paling afdol saat itu adalah naik haji gitu. Nah, ini terkait dengan waktu. Dan di apa nih bulan Zulhijjah ini. Nah, ibadah harta kalaunya di bulan Ramadan itu ibadah hartanya banyak-banyak sedekah, jujur. Yang kedua, yang berkaitan dengan ibadah harta di bulan Ramadan itu adalah zakat fitrah. Zakat fitrah itu yang nyata wajib. Nah, kalau di bulan Zulhijjah ini ibadah yang diutamakan yang berkenaan di bulan Zulhijjah itu apa? Berkurban. Bahasa fikihnya udhiyah, berkurban. Berzakat Bang boleh benar bilanya memang sampai haulnya.
Kan haul zakat itu kan haul setahun. Kepemilikan misalnya emas itu 85 gram. Nisabnya sampai hitungannya 85 gram. Jadi misalnya ada orang bersimpanan emas selama setahun 85 gram kada berkurang selama setahun full. Nah, itu bilanya sampai setahun itu ngarannya sampai dahaulnya wajib dibayarkan zakatnya. Bila kebetulan mulai menyimpan emasnya bulan Dzulhijjah, berarti bulan Dzulhijjah wajib mengeluarkan zakat emas tadi. Nah, berarti kada hubungannya bulan Dzulhijjah, tapi karena apa? Kebetulan mulai hitungannya bulan Dzulhijjah kayak itu. Nah, sepalih orang kenapa jadi memulai hitungan zakat bulan puasa bulan Ramadan supaya pahalanya terbanyak. Jadi bilanya ada orang yang memulai menyimpan harta bulan Dzulhijjah tapi mengeluarkan zakat bulan Ramadan boleh aja. Berdahulu boleh aja. Tapi kalau nyihitung haulnya belum sampai waktunya itu. Tapi mengeluarkan berdahulu boleh khusus zakat itu boleh. Nah, itu tadi yang afdal lah. Nah, bandingannya ini orang mendaftar kurban sebuting bagian lawan berinfak 10 juta kan lain hitungannya. Tapi kalau di bulan Dzulhijjah yang paling afdol saat itu adalah berkurban, ibadahnya atau udhiyahnya. Ini yang berkaitan dengan ibadah sunat. Jadi kalau ibadah wajib itu beda lagi. Nah, faslun fil udhiyati wal aqiqah. Fa ammal udhiyatu, jadi kurban bahasa kita, kurban itu memang bahasa Arab, qaruba dekat, qaribun itu artinya dekat. Cuma dalam bahasa fikih, kitab fikih itu bahasanya adalah udhiyah. Fa ammal udhiyatu fa sunnatun muaqqadatun la tajibu illa bin nadar. Jadi hukum kurban atau udhiyah kita itu hukum dasarnya adalah sunnah muakkad. Kecuali bila ada yang benazar. Bila ada yang benazar, hukumnya berubah menjadi apa? Menjadi wajib. Kenapa orang ada hendak jadi benazar, jadi wajib? Pahalanya terbanyak. Jadi bilanya yang wajib, pahalanya terbanyak. Kecuali salam. Jadi semua ibadah itu nang wajib pahalanya terbanyak daripada yang sunnah, kecuali salam. Salam itu kan mengucapkan salam hukumnya sunnah. Kita memulai lawan orang assalamualaikum, memulai itu hukumnya sunnah. Tapi menjawab salam hukumnya fardu kifayah. Waalaikumsalam. Nah, tapi dalam kasus salam ini nang terbanyak pahalanya adalah yang memulai salam. Walaupun menjawab salam itu hukumnya wajib, fardu kifayah, tapi terbanyak pahala yang memulai salam khusus untuk itu. Kalau nang lain secara umum pahala wajib terbanyak daripada pahala sunnah. Udhiyah itu pada dasarnya hukumnya sunnah, bisa wajib kalau dinazarkan. Wa awwalu waqtiha ba'da mudhi qadri rak'atain wa khutbatain khafifatain min tulu'isy syamsi yaumi 'idil adha. Jadi waktunya udhiyah penyembelihan itu adalah setelah selesai sembahyang hari raya. Tuntung sembahyang hari raya, khutbah hari raya. Nah, itu waktunya. Nah, dan sunnahnya ini, sunnah udhiyah ini jadi agak beda dengan sunnah yang lain. Maksudnya kayak apa gerang? Jadi sunnahnya ini sunnah muakkad, tapi sunnah muakkadnya adalah sunnah kifayah. Nah, wahya sunnatun kifayatun fi haqqi ahli baitin ta'addadu wa illa fa sunnatu ainin. Jadi udhiyah ini sunnah kifayah. Ibarat dalam keluarga itu ada seikung nang bakurban, kesunahannya tuh gugur dah gesan sekeluargaan.
Ini agak beda lawan sembahyang atau puasa. Jadi puasa itu kita nih puasa, pahalanya tuh dasar gesan kita gitu. Pahalanya dasar gesan kita. Sembahyang pahalanya kita sembahyang maghrib tadi. Pahalanya ya gesan kita gitu. Amun sembahyang hadiah bang kayak apa? Nah itu kan lain pulang kisahnya. Cuma maksudnya pada dasarnya kita sembahyang pahalanya dasar gesan kita. Kalau kurban udhiyah ini ketika ada seseorang yang berkurban yang sekeluargaannya tadi apa ngarannya nih tampias pahalanya tadi paling kada yang saikung tadi menggugurkan kesunahan sunah kifayah sekeluargaan. Nah wa akhir waqtiha ghurubus syamsi min akhir ayyamit tasyrik faman lam yudhi hatta maldal waqt fa in kana tatawan lam yazbah biqasdi tadhiyah wa in kana manzuran lazimahu yudhiya qadaan. Jadi kayak ini waktu menyembelih kurban itu adalah dari hari Idul Adha 10 Dzulhijjah sampai selesai hari tasyrik. Hari tasyrik itu kan 11, 12, 13. 11, 12, 13. Jadi 4 hari ini waktu untuk berkurban, waktu untuk berkurban. Empat hari ini itu juga kada boleh puasa. 4 hari yang tanggal 10, 11, 12, 13 itu kada boleh puasa. Nah, lalu ayamul bid bang kayak apa? Misalnya ada orang terbiasa puasa ayamul bid hari-hari putih yaitu tanggal 13, 14, 15 setiap bulan. Itu kan disunahkan puasa ayamul bid. Kayak apa? Pas hari tasyrik digeser khusus bulan Dzulhijjah digeser. Digesernya berarti 14, 15, 16. Jadi waktunya mulai imbah sembahyang hari raya, khutbah lah imbah sembahyang dan khutbah sampai sebelum tenggelam matahari. Jadi misalnya hari rayanya hari Kamis, hari rayanya kita hari Kamis misalnya, maka waktu menyembelihnya itu berarti hari Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad. Nah, Ahad itu hari terakhir. Berarti yang terakhir benar apa? Imbah sembahyang asar hari Ahadnya. Tuh terakhir benar dah waktu menyembelih sesuai waktunya. Nah, bilanya mas menyembelih di waktu itu namanya ya tadhiyah tadi, udhiyah tadi. Jadi kita menyembelih sapi hari ini bolehlah, boleh. Misalnya ada orang hari ini menukar sapi. Lalu disembelih niat gasan memberi wadah orang, bolehlah. Jelas saya boleh, dapat pahala. Tapi apa? Tapi pahalanya pahala memberiakan aja. Lain pahala udhiyah. Kenapa gerang? Karena belum masuk waktunya lagi. Waktunya itu terbatas di 4 hari tadi. Jadi bilanya ada orang menyembelih sapi atau kambing di luar waktu itu, lain ngarannya udhiyah. Lain udhiyah ngarannya bang, ya menyembelih memberi biasa. Lewat waktunya bang sama. Kadinget menyembelih sapinya misalnya. Atau ada orang hanya mendaftar kah siapa kayak itu. Kelewatan waktunya. Pas hari Senin hanya atau sembelih. Boleh aja disembelih boleh aja. Cuma itu bukan termasuk dari udhiyah. Jadi waktunya terbatas. Termasuk binatangnya. Anak kawan jangan nukar sapi, nukar itik aja disembelih. Nah, kada masuk hitungan udhiyah. Walaupun ada sahabat yang menggawe kayak itu, asal ada yang disembelih atau dikorbankan ada. Cuma punya ukuran udhiyah itu kada masuk. Jadi bukan masalah boleh atau kada, berpahala atau kada, tapi lain masuk kategori udhiyah. Nih itu aja. Termasuk juga sapi. Talingannya kada ada. Boleh lah tugasan udhiyah, kada boleh.
sapinya cacat. Tapi bilanya kayak ini, sapi yang cacat tuh boleh nggak disembelih? Ada apa ya disembelih? Asal ada penyakit, ingat telinganya aja kadeda penyakit apa-apa, telinganya aja kadeda itu. Disembelih biasa boleh lah, boleh ya. Dimakan boleh aja lah, boleh aja kan. Misalnya ada orang menyembelih sapinya tuh dasar telinganya kadeda. Itu kan cacat. Standar sapi kurban itu kan kawa. Tapi bilanya disembelih di hari-hari yang 4 tadi, telinganya kadeda. Kayak apa hukumnya? Itu kayak menyembelih biasa, kada termasuk udhiyah. Kenapa? Karena syarat sapinya kada mencukupi, kada kawa. Nah, itulah kenapa jadi harus pas. Sapinya pas, waktunya pas, nang disembelih pas juga. Nah, hukum menyembelih ini yang asalnya sunnah tadi bisa berubah menjadi wajib kalau dinazarkan. Nah, itu berubah. Lalu wa yushtaratu ayyu ta al-fuqara'u min lahmiha juz'an walau yasiran bi syarti ayyakuna nayyan wa yundabu at-tasadduqu bil jami' illa luqman ya'kuluha tabarrukan. Jadi bilanya berkurban ini yang kurbannya hukum dasarnya yang sunnah muakkad. Maksudnya yang anak berkurban dah ya dah itu. Kada dinazarkan kada apa-apa, anak berkorban aja. Nah, ini hukumnya sunnah muakkad. Nah, bila yang kayak ini disunahkan gitu. Disunahkan untuk banyak memberi. Disunahkan untuk banyak memberi. Mbah tuh pulang disunahkan juga untuk ada mengambil dagingnya geus dimakan. Jadi bagusnya disumbangkan seberatan bagian bagus. Tapi harus ada yang dimakan. Nah, ada juga memadahkan dibagi 3. Namun wadah kita ini terserah panitia aja atau bisa panitia aja membagi. Jangan sampai jadi ada kasus tuh tadi, mudahan kada di sini gitu nah. Banyakan jadi korban, banyakan yang dagingnya tuh yang dapat tuh banyak benar dan dibagi sedikit ya. Ini korban gitu. Berapa ekor sapi? Soalnya di tempat itu kan yang berkorban ini banyak benar dapat dagingnya. Banyak. Kayak bisa kayak 40 40% gitu bagiannya. Ya kan orang dapat. Amun secara hukum boleh lah itu, kada ada masalah. Cuma kalau niatnya korban tadi untuk membagiakan, nah itu kurang pahala nah gitu ya. Jadi antara hukum sah atau kada itu satu bagian, afdol lawan kada itu bagian yang lain. Kalau yang korbannya tadi sunnah muakkad, nah ini apa ngarannya nih di banyak kada apa-apa, yang penting ada yang disisai geus dimakan gitu. Jangan juga seberataan dibariakan kada boleh pulang, maksud kada boleh itu kada dapat pahala pulang, pahala memakan daging korban seorang gitu. Ini yang sunnah muakkad. Bahasanya ya'kuluha tabarrukan. Ada yang dimakan walaupun sedikit sehimpil, tabarrukan mengambil berkah udhiyah tadi. Ini belain apabila fa'in nazara udhiyatan muayyanatan zalamilku. Tapi bilanya kurbannya ini benazar, sidin itu benazar berkurban tahun ini jarapun nazar anak berkurban. Nah, itu berarti kurbannya hukumnya wajib. Kada sunnah muakkad lagi. Karena ini kurbannya bentuknya nazar, maka sidin kada boleh memakan sama sekali. Diberikan itu. Ini bilanya nazar gitu. Penting juga ditakoni lah yang berkurban ini nah. Pian ada banyak benazar atau ada gitu. Kada ada aja sidin. Kada ada berarti. Nah, kalau dasar benazar nah tahun ini anak berkurban nah itu berarti kada gitu. Kada boleh memakan sidin. Habis maksudnya geus dibariakan seberataan. Walam yajuz bai'uha. Nah, kada boleh daging kurban tadi dijual. Nah, maksud dijual itu adalah dijual oleh yang pengorban. Ini mau korban.
ada dagingnya dijual pulang. Nah ada. Ini lain halnya lawan orang daging kurban dibagi sudah dapat, ada orang dapat bagian daging kurban dasar dapat bagian, ampun sidin dah karena merupakan kopornya kan ampun sidin. Lalu karena di rumah kada ada baras dijualnya daging tadi ke senokar baras, nang itu boleh aja. Ini yang misalnya pengorban gitu, pengorban berkorban karena labihan dagingnya selabihan aja kada temakan dijual sekira berhujung kada kawa tuh kada kawan kayak itu yang masuk ke boleh menjual daging kurban itu. Jadi kada mutlak seberataan tuh ada bilanya orang dibari dapat tuh ampun sidin sudah sama kayak zakat fitrah kayak itu juga. Zakat fitrah tuh kan kayak ini misalnya si A berzakat fitrah ke si B zakat fitrah. Nih zakat fitrah gasan nikah sudah. Si B ini anak buah fitrah juga. Cuma ini kan ada bisi baras. Tapi tadi sudah dibari oleh si A zakat fitrah, maka si B ini berfitrah pakai baras nang barian tadi ke si C. Boleh lah itu boleh. Berarti menggugurkan dah kewajiban fitrah, menggugurkan kewajiban dah. Walaupun tadi dari barian. Kada masalah, kada apa-apa. Karena sudah ampun hak sidin. Ampun hak sidin. Nah, lawan juga wala yajuzu bai'u jildil udhiyah wala ja'alahu ujratan lil jazzar. Dan tidak boleh juga menjual kulit apa ngarannya nih? Udhiyah tadi, kurban tadi. Kulitnya dijual. Karena apa? Karena itu bagian yang harus dibari gitu. Jadi misalnya ada orang dapat bagian kulitnya, Mbak dapat bagian kulitnya, terserah sidin kan dia apa ya kah? Diulah bedok kah? Diulah terbang kah? Terserah aja. Karena sudah dapat bagian kulit tadi. Nah, cuma bila yang pengorban tadi labihan nah, karena kalau dia apa-apa ini kulitnya lalu dijual, nah itu yang kada boleh. Termasuk juga gasan upah si penyumbalih. Jadi yang penyumbalih itu upahnya belain kada kain. Ada daging. Ini gasan upah penyumbalih. Nah, kada kayak itu. Tapi sidin itu dapat daging itu memang bagian sidin yang memang dapat daging. Tapi kebetulan sidin tukang sumbalih gitu. Makanya ujratan lil jazzar itu ujrah atau upah yang menyumbalih itu dasar belain karena memang para ulama memberikan batasan kada boleh dapat upah dari daging kurban tadi, karena daging kurban itu bukan untuk upah tapi itu memang untuk diberiakan. Nah itu amunnya kayak ibarat apa ngarannya nih perusahaan gitu nah. Memang itu hak pegawai, memang itu hak karyawan gitu. Ini gasan jar upah lembur, dasar gaji. Jadi bilanya dasar haknya, dasar dapat seitu kayak itu nah. Karena kawai itu yang jadi gaji. Sama kayak di ujratan lil jazzar tadi, penyumbalihnya. Nah, lalu juga untuk menyumbalih korban ini kan tadi waktunya dari hari yang ke-10 Zulhijjah sampai terakhir hari tasyrik, hari yang ketiga. Ini disunahkan waktunya siang. Malam bolehlah, malam makruh menyumbalih. Kada depan kayaknya orang menggawi malam lah. Cuma boleh aja, maksud boleh itu sah aja kayak itu. Cuma makruh. Soalnya bilanya malam tuh ngalih menggawi atau pakai lampu macam-macam toyuhi gawiannya. Cuma misalnya sampai tak kadap hari menggawi kada ada masalah, bukan sah atau kada, jadi sah aja. Makruh benernya itu nambah kadap itu aja. Jadi selama 4 hari itulah waktu untuk menyembelih kurban, bebas aja waktunya, anak memilih kapanpun dimanapun. Nah, dan yang paling penting juga ini ini ibadah apapun itu diwajibkan kepada yang hidup. Ini kan kita masih hidup beratan loh. Masuk kena waktu Isya, stumat lagi Isya.
Masuk Isa, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, kita sebagai mukallaf, orang yang balik berakal, ketika masuk azan Isya wajib kita menggawi sembahyang Isya. Sudah. Orang-orang yang sudah di dalam kubur, di alam barzakh, itunya kada wajib lagi sembahyang. Kada wajib lagi sembahyang, habis dah. Jadi misalnya ada orang jam 5 sore meninggal, itu kada wajib lagi sembahyang maghrib, sembahyang Isya kada wajib lagi. Karena apa? Karena ini sudah kada di dunia lagi. Jadi bilanya kada di dunia lagi, habis dah kewajiban, kada perlu lagi. Nah, sudahlah itu kada wajib. Kita selama masih hidup berakal wajib menggawe perintah Allah gitu. Bilanya hidup kada bakal lagi, kada wajib juga. Mengelilu misalnya ada orang mengelilu, kada wajib lagi dah sembahyang. Gila, kada wajib lagi sembahyang. Itu bilanya hidup. Bilanya meninggal kada wajib lagi, sudah. Nah, termasuk kurban ini kayak itu juga. Kurban kayak itu juga. Jadi bilanya ada orang sudah meninggal, sidin kada disunahkan lagi kurban kayak itu, kecuali wasiat. Nah, tapi jar hendak mahdiahkan gasan kuitan kain ini boleh aja lah. Caranya kayak Pak nyaman aja. Nang cucu itu berkurban atas nama nang cucu, misalnya nang cucu berkurban, imbah itu pahalanya hadiahkan gasan nang kain, atau nang anak berkurban pahalanya hadiahkan gasan nang kuitan. Nah kayak itu aja. Jadi tidak ada masalah. Cuma maksudnya mah andak ngaran. Pas anak disumbal itu kan rancak anak menyumbal itu kan disambat ngarannya siapa ngaran bin. Nah, kada usah ngaran yang sudah meninggal. Ngaran nang hidup aja. Nang anak mbahnya Bang hadiahkan pahalanya gasan yang meninggal. Kayak itu aja. Kada ada masalah. Jadi pada dasarnya bila orang sudah meninggal kada wajib lagi mah apa-apa kayak itu. Kada wajib lagi mah apa-apa. Kada yang perlu apa sih din, kecuali hutang. Dan hutang itu juga perlu kita pahami. Hutang itu adalah bagian dari bakti anak kepada kuitan. Jadi misalnya ada anak membayariakan hutang kuitan, itu bagian dari birrul walidain, lain bagian dari kewajiban kayak itu. Karena nang wajib itu adalah dari harta warisan nang meninggal. Kayak itu. Jadi beda antara kewajiban lawan kesunahan. Nah, termasuk kurban ini gitu. Jadi bilanya ada jargasan kurban abah tinggal diganti ya atas nama pian aja. Kayaknya masih ada kurban hadiahkan gasan kuitan nang aja. Kadang-kadang alih tinggal mengganti niatnya aja. Ya itu juga, duitnya itu juga gitu. Kada ada masalah. Dan terakhir nih pas ini Nabi mengajarkan dalam menyembelih. Jadi sebelum menyembelih itu Nabi mengajarkan doanya. Allahumma hadza minka wa ilaika fataqabbal minni. Ya Allah, ini dari Engkau, untuk Engkau, fataqabbal minni. Terimalah dari saya. Kama taqabbalta min sayyidina Muhammadin nabiyyika wa Ibrahim khalilika. Sebagaimana Engkau menerima daripada sembelihan Nabi Muhammad dan Nabi Ibrahim khalilika, kekasih Engkau. Ini di riwayat lain itu Nabi Muhammad berdoanya Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabi waktu berkurban itu mendoakannya ini pahala kurban ini gasan dibagi ke sidin, keluarga sidin, umat sidin seberataan itu. Jadi kalau nyembah yang kita sembah Isa nih, sempat lagi sembah Isa itu dasar gasan kita kayak itu. Nah, kurban ini pahalanya kalau dibagi sekampungan. Misalnya ini bener-bener berkorban lah nih. Ulun bagi pahalanya se-AMD berataan. Nah, harap apa? Lain namun sembahyang Isa kada awak. Maksud karena sembahyang Isa itu kewajibannya masing-masing. Masing-masing amun kurban terserah aja pian. Berkurang lah pahala ulun kada berkurang. Amun yang berkirim pahala lah. Nah, kurban tuh awak. Amun yang nah kok udah sembahyang nih, kami sembahyang berkirim pahala lah. Nah, kada kawan itu. Cuma bilanya kurban nih awak. Jadi kada apa-apa pian. Ulun nih berkurban, ulun nyatakan gasan se-Indonesiaan, itu serah aja. Kada apa-apa kayak itu. Kada mengurangi pahala tuh kada mau. Karena Nabi itu mengajarkan kayak itu nah. Apalagi misalnya pian ketua RT, ketua blok dinyatakannya
karena memang ulama menyuruh kayak itu gitu. Misalnya pian pimpinan kepala bagian atau apa dinyatakan kayak itu, karena untuk kurban ini tipenya itu berbeda dengan ibadah lain. Jadi penutup untuk malam ini, setiap ibadah tuh memiliki karakteristik masing-masing. Nah, kalau udhiyah sesuai dengan namanya pengorbanan, nah ini untuk pahalanya kawa dibagi ke banyak orang itu. Gesan keluarga, gesan apa terserah aja. Pian bagi jabaratan itu, kada ada masalah. Nah, itu minta halal minta ridha. Subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.